ñe'ẽtéva. Ñe'ẽtéva niko ha'ehína upe ñe'ẽ oñandukáva tembiapo ha pa'ãko. Verbo es la palabra que indica acción, trabajo. Ñe'ẽtéva ñemohenda. Clasificación del verbo. Yaborepo poteĩ, peteĩ hápe y ñe'ẽpo'ãtúru por su fonética. Mokõihápe hetepýrupi por su estructura. Mbohapyhápe hekorasapýrupi por su acción. Irundyhápe y mosusurupi por su conjugación. Pohápe itisajárupi por su forma. Poteĩhápe hekuãmbuérupi por su variabilidad. Jahechaháicha oguereko poteĩ ñemohendáte notegua. 6 clasificaciones principales. Peteĩteĩva umíva oñemohendájey. Cada una de esas clasificaciones se subclasifica. Upeicharupi ituku ombo'epyrã añamboja'óta ñaneta'ãndapuĩ opõi henta. Tenondeguápe jahecháta mba'éichapa oñemohendajey ñe'ẽtéva iñe'ẽpo'ãrúrupi por su fonética, hetepýrupi por su estructura, hekorasapýrupi por su acción. Mokõihatãngamuípe jahecháta mba'éichapa oñemohendajey ñe'ẽtéva imosusurupi por su conjugación, itisajárupi por su forma, hekuãmbuérupi por su variabilidad. Examina. Peteĩha iñe'ẽpo'ãrúrupi por su fonética. Oñemohendajey ko'ícha. 1.1. Ñe'ẽtéva jurugua. Verbo oral. Oipuru tai jurugua. Utiliza solamente letras oral. Tesapyhãme jaguereko guata johei gueru. 1.2. Ñe'ẽtéva tigua. Verbo nasal. Oipuru tai tigua upe ñe'ẽ rejepýpe. En la estructura del verbo contiene letra o letras nasales. Jahechaháicha uña, ñani, oipurutéi fuera, pyapóva ñanetírupi. Mokõiha hetepýrupi por su estructura. Oñemohendajey ko'ícha. 2.1. Ñe'ẽtéva teĩ. Verbo simple. Ha'e'õmi ñe'ẽtéva iñe'ẽrapo peteĩva. Tia'eporãséru oikóva peteĩ ñe'ẽgui. El verbo está conformado por una sola raíz. Jaguerepo tesapyhãme guata, guapy, se, kañy, ñani. Maymaitéva ko'ã ñe'ẽtéva peteĩ ñe'ẽrapónte oguereko. 2.2. Ñe'ẽtéva eta. Verbo compuesto. Ha'e'õmi ñe'ẽtéva oguerekóva mokõi térã hetãvéi ñe'ẽrapo. Son aquellos verbos que contienen más de una raíz en su estructura. Jeje se recomienda ko tesapyhãme pokyty ha'e ñane ñe'ẽtéva. Pévako ñe'ẽ po ñe'ẽtéva ou mokõi ñe'ẽrapógui. Po ha'e peteĩha, kyty ha'e mokõi. Upeicharupi ha'e ñe'ẽtéva eta. Verbo compuesto. Mbohapyhápe hekorasapýrupi por su acción oñemohendajey ko'ícha. 3.1. Ñe'ẽtéva mbohasapyréva. Verbo transitivo. Ha'e'õmi ñe'ẽtéva hesaka'ỹva ijehegui ho'oikotevéva ambue ñe'ẽre. Oĩva moĩmbaha mbohasapyrévarõ hesakãhág̃a. Techapyrã jaguereko ñe'ẽtéva jogua. Ajékere peteĩ ñe'ẽjoaty. Ha'e ojogua yvoty. Ja'éramo ha'e ojogua nahesakãmbái. Jajapóva'erã porandu mba'épa ojogua. Yvoty. Yvoty ha'émahína moĩmbaha mbohasapyréva. Complemento directo. Upépe ave hesakãmbápe ñava'ẽhupe'use. Upéicharupi ñe'ẽtéva mbohasapyréva verbo transitivo ha'e ñoikotevéva moĩmbaha mbohasapyrévare hesakãhág̃a. La acción del verbo transitivo recae en complemento directo. 3.2. Ñe'ẽtéva mbohasapyre'ỹva verbo intransitivo ha'e'õmi ñe'ẽtéva ijehegui hesakãva.
tesapyname jaguereko guata, aijykére ñe'ẽjoaju chipe oguata. Jahechaháicha kóvako ñe'ẽtévape ja'évo chive oguata. Hesakãma ñamba'emopegu chéva. Nañe'ẽikotevẽimo imbaha rehe ikatu hag̃uáicha hesakã porã upémarã. Kóva ha'e ñe'ẽtéva mbohasapyhaguégua. Verbo intransitivo. Ko'ápeve ñandeta'ãngamýi tenondegua. Ñambojoapýta ambuéva ñemohendakuéra ta'ãngamýi mokõiha. Aguyje.